Big up Crosses TV. Crosses TV. Big up yourself, Crosses. Phone weh him a text. Hotta gyal, gyal like fuckery, like ants. So mi cyaan tell a man seh, don't fuck di gyal, block di gyal. Mi a go tek him, tek di, mi coulda tek yuh number when day mi nuh tek it. Weh mi a go tek yuh number for? Di man nuh want yuh. Di man seh dis. Di man, mi nah go tell yuh seh di man seh dis. A weh mi see fi miself, Wendy. Seh if di man seh him love yuh, if di man seh him respect yuh, mi see it. Seh anything weh yuh a go prove, memba mi see it already. Mi nah try bring yuh down, bredda. So stop go pon di media wid mi name. If yuh and yuh baby father inna argument, mi tell di man seh leave di media thing. Low it. Yeah, dat a true, cause mi never call di friend dem. Mi see di friend dem. Mi tell dem mi see everything. Mi see everything. Mi see. So mi nah go, mi put myself inna dis position. Yuh see, from my baby father hurt mi, mi tell a man seh a man nah hurt mi. And mi nah go tell a man seh tek up yuh things dem and gwaan. Yuh hear? Mi nah go tell a man seh, listen now, yuh cyaan seh di two a wi weh it name yah. Listen. I'm friend a dem. Friend a dem. Alright, listen, mek mi tell yuh. Mi nah go tell a man seh, tek up yuh things dem and come out a mi place. Cause yuh see mi, mi nuh live fi man. Mi live fi mi pickney dem and mi live fi God. Yuh see, from my first baby father hurt mi, yuh see, no man cyaan hurt mi again. Memba wi have feelings, cause blood run through wi. No man cyaan hurt mi again. Mek mi tell yuh, Wendy love di media. Every time she, listen up, and all know mi nah hear unu talk di truth, seh a true. Listen, Wendy, Milky deh pon di live every day, mi nuh go pon it, yuh know. A people screen record things and send mi. Hours a night she deh pon di man live and she a try bring mi down. When she text di phone, and mi text back and seh a Denlel have di phone. She seh, "Wah mi a do wid him phone?" Wah yuh mean, why, wah mi a do wid him phone, mama? Mama, wah yuh mean by wah mi a do wid him phone? Milky White weh sell di bleaching cream. Wah yuh mean by wah mi a do wid him phone? Wah mi seh to yuh? Mi seh a done inna him life. A done inna him life. Mi happy inna mi relationship. Nothing cyaan bring mi down. And none a unu cyaan seh nothing. Cause mi nah lef di bwoy. Mi nah lef him. Mi nah lef di bwoy. Mi nah disrespect him. Mi nah lef him. Cause him nah disrespect mi. And him talk seh him nah lef mi. Mi nah mek up story yah so. Mi nah go pon no live and build no bwoy. Mi nah go pon no live and talk bout di bwoy dis, di bwoy dat. A wah mi see wid mi eye dem. Mi nah lef di bwoy. So mi a go be a yam head now fi di bwoy. Mi sorry, mi nah lef him. So no matter how unu seh, a him baby mother, seh him suppose to text weh him want text. Mi never come pon di media fi dis. If mi nuh willing fi talk di truth, mi nuh stalk people. Dat was one time mi a mother. Mi a top mother. Mi nah lef di bwoy. Mi nah lef di bwoy. Mi not lefing him. Him coulda text cause dat kingdom come. Him not lefing, a mi foot him deh. Mi a done inna di bwoy life. Mi nah lef di bwoy. Mi a go be a yam head. Mi a go be di yam head fi di bwoy. Memba good now, nuh like seh di bwoy deh wid mi and nah do nothing. Memba good now. Memba now, a mi have di cards. Memba now, a if him bingo mi know. So mi wah? Machine. Mi nah lef di bwoy. 500 block, soon drop pon di 130 out a road. Mi nah lef di bwoy. Mi nah lef. And yuh a go see seh di bwoy nuh haffi ride no bicycle no more, cause yuh talk seh a bicycle him haffi go ride fi come fi yuh. Di bwoy a go push down bloodclaat something. Mi nah lef di bwoy. Any bwoy deh wid mi, mi push him, push dem fi di progress. Mi nuh tek cruff people. Mi nuh tek cruff people. Mi a Yamhead fi da bwoy deh. Mi nah add nobody weh mi don't know. Mi don't know yuh. And mi nuh need no cussing ting wid nobody and a toe to toe wid nobody. Mi not lef di bwoy. Seh di bwoy coulda text yuh, yuh coulda text di bwoy, yuh coulda call di bwoy, di bwoy coulda call yuh. Mi nah lef di bwoy. Yuh tell bwoy bout yuh man, and yuh talk it brawling. Seh yuh come up a lef, yuh man a come fi yuh. So why yuh start di bwoy? Yuh don't want di bwoy happy, and yuh alone fi happy. Memba nuh?